Gabano kaisa ko khanawi asomsa belakhe tamjani haima tongkha chini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hanai khanawi belakhe tamjani haima tongkha belai na tabuk o manpili social media o kasai tongo tamno hingke manai sanjana chwng fatar haste treatment khaina thangmani manai sanjana tabuk nogo phaisinai hinui belai no uanama singsa hinui sai khanarka takuk hot tiprasa tei takuk bishal tripura belai no chajakliya borok tamni hingka aswk tripura ni joto tiprasa rok lukurok chada rok hagai rang kwbangma no hoka borok no rang tongsak pono borok treatment khlai phainani hinui wngthong hinui bong samani phiaba borok ni kok najakliya atumsa borok tripura haste phaisinai hinui sama bai borok belai no chajakliya tei borok tam saka khanai di o video ni bisingtwi ngai sangno bo bini guardian rok kono sahorma kwrwi ngai phungo dang khamo kaisa video rok man phungo no kaisa bini mama update rohorka whatsapp tei hingke nai jagata update khe update hanai tongo amo hai phainani amo hai rok ko gyana hanai tongo ta update khe update hanai tongo ang update di khaba sakha hanai tongmani ta hingke bui call khai se saimano samjana treatment khailia nogo phai tongo hanai hingke khanawi tamjani haima tongkha hingke tam sanai wana si thangka actually jon kisi chalai janani dorkar bo video khai rohka thik no wngkha jon kisi cha janani dorkar tang ke jeng to noni first to last object of phone jeng noni suba khari tongo jara noni update sangai rok to nek call bo khai chono bone update bahai hanai hingke jeng bok bai krungani khub chaitokha bini babuno call khaika bar bar romia gatai bini mana bo call khayo busy phanangai mana o jora rogo ke haipano kebo update nai krai ke tabuk mia sario jeng bini babu bai kisa kok saka ke bo sao jeng tamro khaima chano jeng kisa budir din sao ke chini dada bai kok saka japrobo to saiman bole call khai afupano jano sana dorkar bro jeng nogo phaisinai ni sananai nangmani ta na ke মানে কোনো saya hotar ke ani video ang nijeni video se naija bro update dinke ang video post khairi ka ol comment nainai mane tamon nogo phaisinai phu kwang boibo call khaiga nogo phaisinai chu ol khate sa repeat video nainai malai nogo phaisinai phu ke wanai thagata ke jon ki phaiton bong ni bo saba phaiton haya deba phaipono sangno to kisa inform khlaina nangman call khlai sakai pai thagamo sangbo to sa saja khamata hangkai abo call khaya at kaisa phaike ba tamjani haya deba sangno sangpula ni sima sak sobai tongo borok no sak support khlai tongo hangkai sangno at least kaisa call khai pono saka hangkai abono lokoro sak choba laimani treatment khaiton hanai hingkai tabo hingkai hotat chase phailai hingkai lokorok bo to kha tamjani hayangjaknai haya deba aboto masa kosto kai bazar sadai choba laikhasini sikla sikli hingkai bini last to treatment chemo rina tongmani hingkai chemo bo rilaiya borok biang kubni ayurvedic rogo admission rok khlaika boti rok khlaika hingkai sang update nukha hingkai 20,000 rok da hingkamo per day dino abo hai rok hingkai abo to bisi tongliya borok koyekdin si tongsinamle boti khai amo hai rok da hingkai amo hai rok hingkai mane sangbo tamjani asak samung khlaimani tamjani haima tongo ta sangno se mane call khaipano saya hingkai belai tamjani bakha tamjani haima tongo ta haya deba hasak puilani sima sang soba laimani hingkai at least kaisa call khaipano to sakai sakhamon haima tongo ta ke jeng bisala bakha tongthokong ba jeng bono lam songnan bagi phan jeng try khaikam hai deba tam haini thong bakha rok mane o jora bo ke jeng bukhuk hasina nok to joto nogoi ma khana abo joto lokorok ni koimong baisa jeng ma thango jeng to kaisa logai bo tongoi maya te kwangma kubun rugi rok tebo serious tongo hingke bron ba kisa jora marnai kaisa logai tongai jeng bo prai minimum 2 mane saka haike tongkha bon lagyo hai deba hingke abono ani bisingti koine musungma kha haise jara donation khainai eba khe jara bono chu khai tonai online bisingti ani bisingti gang personally ang sana musung mane oborno stop khai ma khe chao
karon bok treatment si khayang ke donation stop khama ka chaw hai deba na abo to treatment khaya hangke sang soba lai tei tam khaisa naisa hai adwa abono ta sang jora sugyano sugri diwa jora ma haike donation thum lai bazar sadai sang soba lai hingke treatment si khali hangke to soba lai tam khaisa nai abono hai adwa hangke asak lokorok soba hormani treatment khaya hangke lokorok bo nichoi abo kha koinai khabai nai kha bainai abono ta hingke abo no at kaisa khanawi belai khe wana khata hingke khoroksa borok ano sahoroise sai mano hingke belai tamjani hai bokha ma tongkhata sakpa kol kaisa ponto chongno khai saire malaya tabo fanse saimi ko bator nogo de sopai ja na ayang de tongkha abono ta abono ta sajang to tai kono pokore boroni ichha jani nukhungni jani basabati ja hai deba na hingke chong samani karon ke jahate lokorok suwa khaba hingke chongbo first ni simi last abo update tong hangke kisisa saimana musumani ani bukhau ke ta hingke anyway bro busy rok phongi ma khana hai bro jara free tong rok isa sano hingke nog jodi full update sinan thang hangke sing screen ma number ri rwana boni mama bro ni hingke nobo wakirang dita phumka ham jotno no tini haino hai sanjana no tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaipiuga bidibu khlainai sung kaisa step mana phiuga sanjana no tui tamo himale sanjana no sung thanai 24 tariko hims hospital o boti khlaimani boti khlaimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haipano sanjana sori belai khaibari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimayang tongkha ngai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo dili mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo ngai 24 tariko boti khaimani yagolo ang to 26 tarik angge 26 tariko agotola bag khaimani yagolo kahamkai borokni update dok bo asungnai malia karon ajago tongkha hangke bisingo phone ni tower rok mayang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagao mane khobor rok asok daily khobor rok mayang tongo hingke miya khai kahamkai kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhana aroni phone no connect khlai kia koro sai mangkha miya horo hingke kok khanai nai mani boni ama baboni kok je khana mani tui hingke mane belai khai borok kosto tonga ajagao tongai naita bithi rok to je rinani ri tongo je charina chari tongo haipano o je rogi bokhai belai khano sirik jak mane phan ke sirike kabui tongo banchilia ba tongmalia oba haike o bohongni jalano tuita angkai bithiri bose hamli arobo angkai borok tamo sakano je panang grasi tun tabo kisa nogon ma phailai sinai mana himaya tamaya jodi mungsa sakpano ong thanga hangkai abotai bo bejo ada ong no ongya abono tini biduni bisingde kisa clear khlai risino ang angkai mabu hasangbo sai jong pheuga arobo daily se 20,000 room barasho nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano nga abkhati rang extra mari grao ngai hisab khane mane bongni prai samoya 30,000 bo thango samoya 25,000 bo thango aba haitai ko mane kono kokre room bara to ekdom mane 20,000 to tongon tongo